Qualc'è il cambio? Trisco sta sigaretta Ti è fumato Ti è fumato Va bene, va forte Ti è delicato Che fanno dentro? Niente Ma nemmeno si dorme Chi può dormire con questa storia? Ha paura? E chi ha conosciuto la paura? Io mi sto solo a cagare sotto Mi chiede di vergognasse È normale Tutti abbiamo paura Pure io una volta Prima Sì, però a me mi piace troppo brutto, Remo Mi suda nelle mani Mi treme nelle gambe Divento rigido come un blocco di ghiaccio Non è normale È normale, è normalissimo Poi piano piano ti passa Ma adesso è normale Remo Te la posso fare una domanda? Cominciare anche le questioni che non mi pare il momento No, no, no Una cosa seria Ma quando si spara uno che si sente? Per botto Poi si vede pure l'ostrino Ma che fai? Vedete Rido sì, ma che se devi sentire? Ma ti dico che se sente, che se prova Una cosa seria, ride Ma che se devi provare? Io lo so perché mi fai questo discorso Perché? Perché te vedi i firmamenti americani Callaghan e Miami-Pay Satre e Marina Puga Ma che se, tutto è stronzato Ricordate che la paura ti serve La paura ti fa ragionare Non ti fa sbagliare E poi voglio dire Sta tranquillo Rilassate Guardate questo viaggio Che ci sono problemi Sì Sta tranquillo Devo sta tranquillo o sta tranquillo? Stai tranquillo Speriamo solo di arrivarci a Milano Che te devo dire? Ma che sei scemo? Sei scemo? Ti piace la misericordia? Ma che sei? Ma che so Di niente ho visto come dalla guardia Ma guarda che te sbagli Te sbagli proprio di grosso Cerco solo di essere gentile e comprensivo Con un padre come quello Mi fa pena, curaccio Ma che ti vergogni di me? Voglio di stare dei pischelli Fra pischelli vi capite È normale Che problema c'è? Vabbè Io ando a prendere un caffè Mi raccomando Vai va Tanto tocca a me Fa pischello